Dobra, witajcie w filmiku, na którym powiem, co się dzieje z Golfem. Więc tak, Golf jest po wygłuszeniu wnętrza takimi matami specjalnymi. Gdzieś tutaj może się uda pokazać, no coś takiego. No i nie mogę się nim przejechać, gdyż jedna awaria, która trapi ten pojazd, powraca jak bumerang. Spada mi ten przewód od wspomagania. I nie wiem, dlaczego tak się wyprawia. Jak widać, to było zaprasowane wcześniej. A tutaj widać, że ta guma się już tam wyrwała. Nie wiem. Prawdopodobnie ta końcówka, która przykręca się do pompy, ona nie ma tych karbów i może dlatego to spada. Zaraz to wymontuję i zobaczę, co się tam wyprawia. Dobra, pokażę wam, o co tu w tym wszystkim chodzi. Tu jest taka... Znaczy, może zacznijmy od początku. Ten przewód jest z Golfa 2. W Golfie 2, o tutaj wam pokażę, połączenie przy pompie jest tego typu. Więc nawet tego nie miałem, bo to mi się urwało, jak odkręcałem. I to był błąd, trzeba było chyba to zostawić, bo w środku, w tym przewodzie taka spirala jakby biegła, takie coś jak pancerz linki wygląda w środku. Coś taki zwinięty drut jakby, no wygląda identycznie jak pancerz linki, tylko bez tego plastiku. A to jest Golfa chyba 4, bo jest taka pompa i tam po prostu to wejście nie pasowało. I plan był taki, żeby po prostu to zaprostować na tym przewodzie, ale nie wiem, jak to fabryka robi, ale tutaj nie ma takich jakby ząbków, żeby to się chciało trzymać. Tutaj są jakieś takie 3 malutkie i zobaczcie, że to było zaprasowane i wyskoczyło. Także dodatkowo na przewodzie Golfa 4 jest jakieś takie tutaj, nie wiem, czy to jakiś zaworek, czy jakieś przewężenie. Także jadę tutaj, postaram się może coś takiego kupić, taką główkę, tylko żeby było ładnie pasowało w ten przewód, żeby tutaj jakieś karby były na tym. Dobra, wiem chyba, dlaczego to spada. Zobaczcie, w ogóle rozkuć to nie jest wcale tak łatwo, bo to tak to wygląda mniej więcej. Są takie tutaj progi, które ten przewód przytrzymują, ale z tego co pamiętam, oryginalnie ten przewód, o, wylatuje coś, niestety jedna ręka. Oryginalnie ten przewód tutaj łapie za ten rand, z tego co pamiętam, a tutaj widzicie, to jest za grube i to nie wchodziło, dlatego pewnie to spadło. Więc jadę tutaj do jakiegoś majstra, który mi to naprawi. Dobra, słuchajcie, mam to ogarnięte w ten sposób, więc pan powiedział tak, że tego się nie da założyć na tamten przewód stary, bo to będzie spadało. Bo to po prostu, to jest, oryginalnie to jest jakaś inna złączka takiej, której tu nie ma. Pan powiedział, że on tego nie robił oczywiście. Nie miał do niego pretensji, ale mówił, że to pan robił. No, on twierdził, że nie, okej, nie ma pretensji. I powiedział, że tak, znaczy, tak, to jest zaprasowane nowa ta główka. Tu mogę sobie teraz obracać, bo wtedy musiałem, na starym przewodzie musiałem tą główkę odpowiednio ustawić, żeby przewód się nie skręcał, jak zakręcę do pompy. A tutaj mogę sobie teraz wyregulować. Także tutaj zmienił to połączenie. Dobra, motor pracuje. Na razie nie słychać żadnych tutaj szumów z pompy. O, płyn się uspokoił. Nie ma piany. Zobaczymy, czy przewód nie będzie spadał. Coś tam trochę słychać tą pompę, ale... A nie, chyba nie będzie to jakieś uciążliwe. Nic, chyba trzeba będzie się przejechać w końcu. Mam nadzieję, że do tego przywodu już więcej nie będę podchodził. I zapomniałem jeszcze powiedzieć o najważniejszym. Czy wyciszenie coś dało? Powiem wam, że no, auto zrobiło się dużo cichsze. Jednak maty robią robotę, tam w bagażniku nie mam tej półki, z bagażnika mi jakieś hałasy dochodzą. Ale tutaj już tak ze środka auta już powiem wam, że jest tak w miarę cicho. Także jest spoko. Chyba warto było. Znaczy na pewno warto było. Także nic, nagram jeszcze coś jutro, będzie trochę widniej. Bo dzisiaj to już tak nie bardzawo.
żeby nagrywać wam wnętrze i pokazać, jak to wszystko wygląda. Dobra, jak mówiłem, że odwiedzę Solarę, więc tak robię. Ty mówiłeś, że tu są cylindry dobre w tym pojeździe? Im są dobre. Powiem ci, że nie wygląda to wspaniale. Ale nie A jest w najgorzej. ogóle podoba mi się bardzo ten sposób podwieszenia silnika na sznurki białe. To jest bardzo profesjonalne. A belka u mnie leży. No ale to nic. Kurde, ale ten silnik jest taki tutaj delikatny, co? W tym miejscu. Takie wąziutkie ma te połączenie. Nie ma tu żadnych uszczerbów? Sprawdzałeś? Sprawdzałem, nigdy nie. Uszczelka nie wydmuchana była. Ale powiem ci, cylindry nie wyglądają rewelacyjnie. No ale progów nie ma, rys zabącnych nie ma. Bardzo ten tłok je podrapał tutaj. O, ten jest jakoś najgorzej. Pod palcem nie czuć. Honowanie się zrobi. Dobra, zobaczymy jeszcze tłoki. Pokażemy wam, jakie tutaj mamy części skompletowane do pojazdu. Tłoki, które różnią się tym, że tutaj jakby tak popatrzeć z góry, to są okrągłe. A te są takie tutaj spłaszczane. I one po prostu mają jakiś problem, że się w cylindrze ruszają. A ten ma tutaj taki jakby okrąg, który powoduje to, że ten tłok tak nie lata w cylindrze. A zobaczcie zużycie pierścienia olejowego. No myślę tak milimetr poszedł, co? No gdzieś będzie. Około. To w ogóle 0,8. bardzo dziwi mnie to, że tutaj w ogóle nie ma żadnego nagaru na tym tłoku. Przy poborze oleju, ile tam było? 2,5 na 1000. 2,5 litra na 1000 km. Często tutaj się spotykałem, że tutaj były taki nagar i po prostu pierścienie się zaklejały. Ale ścianki to strasznie są wydarte. Może jakiś przegrzany on był. Nasz do porównania. Ten to wiadomo, nowy. Ale tu jest jeszcze jeden problem, który zaraz zademonstrujesz chyba, co? Zresztą majster zobaczy, dyga na boki. To też może być problem, że to stuka. Tak jak patrzyłem innych fachowców, bo ja się nie znam, robi tak. Gdzie tak nie ma prawa tak zrobić. No. Także nikt nie wspominał nigdy o tym, że to może też stukać. A może to stukać, bo kiedyś się przekonałem sam. Tulejka nosi jakieś ślady do użycia, no jest wytarta trochę. Nie, chyba trzeba będzie zrobić te tulejki. Jeszcze można tak zobaczyć, patrz. No i to będzie stukać przy obrotach. Bo kurde, jeszcze nie widziałem, żeby w jakimś Volkswagenie się to zużyły te stworzeń. Czy właściwie nie stworzeń, tylko to tulejka. Tutaj jest... ten silnik jest chyba naszpikowany wadami konstrukcyjnymi. Dobra, pokaż jeszcze głowiczkę, bo głowiczka jest zrobiona. Już idę. Czyli kupując 1.4 starego Volkswagena, mamy dźwięk takiego nowoczesnego dieselka podczas pracy na biegu jałowym. No nie wiem, te tulejki to chyba trzeba będzie wymienić, bo to jest za duży luz. Nie wiem, tak myślę sobie, że tu jest kanał olejowy. I być może gdyby tu było ciśnienie, to może by ten luz tutaj... Ale nie taki duży chyba. Coś za duży luz. No, Nie wiem, ten silnik to jest jakaś jedna wielka wada konstrukcyjna. Nie widziałem nigdy Volkswagena, w którym się zużyły tulejki w korbowodach. No nic. Kiedy składanie? Założymy silnik do Passata i będziemy składać Golfa. Dobra. No, ładnie zrobione jest. A zawory też wymieniał?
Nie. Tutaj masz. Zawory dobre. Powiedział, że zawory są ok. Za mycie 30 zł. Tutaj ostatnio ten pan z Topmaru mówił, że gdy głowice się frezuje, to są takie rowki się pojawiają. A tutaj zobaczcie, głowica jest szlifowana, nie jest frezowana. Dlatego jest taka gładziuteńka. Fajnie to wygląda. 8 prowadnic nowych, tylko nie wiadomo czy sące, czy wydechy. Tego już nie dowiedziałem. Dobra, mniejsza o to. Dobra, pokażę wam jak wygląda wnętrze. Więc tutaj jak lakiernik tutaj się dobierał, to połamał mi te wszystkie listwy tutaj. One może były już jakieś takie sparciałe, ale tu jest wszystko wyczyszczone. To co się udało, bo nie miałem tu chyba oryginalnie to jest brązowe, ale chyba nie wiem czy to nie było w tym, czy coś tutaj było, a to coś połamane jest. No i tutaj listwy też, te listwy to już kują w oczy. Nie wiem czy to się da dokupić nowe. Tu są też panele te założone, wyczyszczone. Tak wygląda ta mata wygłuszająca. Kurde, coś mi tu trzeszczy jak jadę, nie wiem, chyba rozpórka. I jest, powiem wam, duża różnica, jak te maty są. Ogólnie jest, cały środek jest wyklejony matami i jest naprawdę duża różnica, jeżeli chodzi o wygłuszenie tego pojazdu. Bo musimy wiedzieć, że Golf 2 to jest troszkę blachy i kawałek dywanika, nic więcej. Żadnych tutaj gąbek na podłodze nie ma, z tego co wiem. No tutaj to samo. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy gdzieś to da się dokupić nowe, bo naprawdę wygląda to perfidnie. Są takie jeszcze w środku, takie są że zaczepy, które to łapią, ale niestety coś tu nie zabanglało. Tutaj przydałoby się też to załatać, bo to jakiś fotel z innego pojazdu. Chciałbym to do jakiegoś tapicera oddać. Także myślę, że wygląda to już w miarę. Zapomniałem dywaników zamówić. Także już się błota naniosło niestety. Sufitka też jest wyczyszczona. Więc no, wygląda to już tak w miarę. Brakuje mi tej gumy chyba tutaj, oryginalnie guma idzie, może nie wiem, może jakiś tutaj skórę jakoś założę. A jeszcze wam powiem co ze wspomaganiem się dzieje. Bo oryginalnie w Golfie oryginalnie w Golfie na tym głównym przewodzie, który leci od pompy, w środku jest taka wsadzona taka spirala jakby. To ja już mówiłem wcześniej, że to jest tak jakby taki pancerz z linki. I to ma za zadanie wyciszyć pracę pompy, a w Golfie 4 jest takie założone takie na przewodzie zapracowane takie chyba przewężenie, czy coś takiego, jakiś taki ale restryktor. I pan mi mówił, że jak tego nie będzie, to będzie głośno pompa chodzić i ma rację, bo delikatnie wyje. Co może nie jest też tak bardzo uciążliwe, ale jednak jakby było cicho, by było lepiej na pewno. Także nie wiem, będę musiał poszukać jakiegoś przewodu chyba z Golfa 4 i spróbować to wyjąć i zaprasować jakoś na tym przewodzie. Tu mam tyle dobrze, że tu mam złączkę taką, to sobie tylko odkręcę. Oleju tutaj jest przelane chyba z 5 litrów, bo przy każdej awarii cały olej mi wylatywał z układu. Także chyba na tyle. Nic tu więcej się nie zmieniło. Zbiorniczek nie podłączony. Szkoda zajmować miejsca. Także napiszcie w komentarzach, czy gdzieś takie listwy da się dostać, bo jak na te patrzę, to jest naprawdę dramat. Jak Stonoga mówił. No i tak to wygląda. Z daleka. No myślę, że, według mnie nie wygląda on idealnie, ale przypuszczam, że wygląda lepiej niż 90% Golfów jeżdżących. No nic, pozdrawiam wszystkich, do następnego.